Министерство шанать, факультетӑн малашлӑхӗ пур, чӑваш чӗлхин патшалӑх статусне сыхласа хӑварас, чӗлхен обществӑри вырӑнне пысӑклатас, вӑйлатас ҫӗрте те сирӗн тӳпе пысӑк. Ӑслӑлӑхпа вӗрентӳ лаҫҫинче тӑрӑшса ӗҫлекен вӗренекен, вӗренекен факультет йышне ҫирӗп сывлӑх, малашлӑхра ҫитӗнӳсем сунатпӑр. Министр Галина Петровна Чернова. Тата мана тепӗр ӗҫ хушнӑ. Кунта вырӑсла ҫырнӑ, вырӑсла пулса вара. Почетной грамотой Министерства образования и молодежной политики Чувашской Республики награждается Мукина Ираида Васильевна. Тав сӑмахӗ калас тетӗп. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ ӗҫтешсем. Пӗрремӗш тав сӑмахне эпӗ хамӑн хама чӑваш чӗлхи пилленӗ аттепе аннене каласшӑн. Тепӗр тав сӑмахӗ вӑл пире ҫак Чӑваш патшалӑх университетӗнче чӑваш чӗлхин сиплӗхне туйма вӗрентнӗ паллӑ ӑсчахсене, вӗрентӳҫӗсене питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калатӑп. Тата ҫавӑн пекех тӑван Чӑваш патшалӑх университетне пирӗн сӑпайлӑ ӗҫе ҫакӑн пек пысӑк хак панӑшӑн чӗререн тав. Почетной грамотой также награждается Андрей Валерий Васильевич. Тутарсем пӗр ҫӳпе ӑслаканӑ. Чӑваш пулсан тӗнче пулать тенӗ. Уя ялчӗлер сире пурне те. Валерий Викторович, эсир антарӑр-ха. Пирӗн эсир парне парса хӑваратӑр та, эпир парне памасӑр пултараймастпӑр. Пирӗн факультетӑн гербне хӑйне евӗрлӗ ҫакӑн пӗчӗк хитре значок кӑлартӑмӑр. Сире пирӗнтен парне. Пӗчӗк парне. Сире кунта курма питӗ хавас. Хамӑрӑн тӑван министерство, Чӑваш Республикин культура министерстви ячӗпе сире пурне те хӗрӳлле салам. Эп шутланӑ кунта вӗренсе тухнӑ ҫамрӑксем кӑна мар кунта, кунта вӗренсе тухнӑ ҫынсем кӑна мар, паянхи уява килнӗ аякри хӑнасем те ҫав шутра, тӗрлӗ ытти аслӑ шкулсенче вӗренекенсем те вӗсене куратӑп, сӑнран та хӑш-пӗрисене паллатӑп. Ҫавӑнпа та ҫак уяв пире пурне те пӗрлештернишӗн уйрӑмах савӑнас килет. Хамӑр енчен каласан, Культура министерстви пӗр енчен илсен вӑл Чӑваш патшалӑх университечӗпе тӳрремӗнех ҫыхӑнман та теме пулать. Анчах та енчен те Чӑваш патшалӑх университечӗ пулсан, пулсан, вот шӑпах эп ҫавӑн пирки каласшӑн та, эпир ун пек калама пултараймастпӑр. Мӗншӗн тесен Чӑваш патшалӑх университечӗ тени вӑл хӑех вӑл уйӑрса тӑрать ыттисенчен пуринчен те. Ҫак аслӑ шкула. Ҫакӑнтан пуҫланӑ та чӑваш чӗлхипе литература валли кӑна мар, шкулӗсем валли кӑна мар, тата культура валли специалистсем, аслӑ пӗлӳллӗ специалистсем хатӗрлеме хатӗрленӗ. Паян кунччен те эпир пӗлсех тӑратпӑр, чӑваш культуринче те, литературинче, искусствинче, хаҫат-журналсенче те, редакцисенче те кирек мӗнле каласан та ытларах тӗпрен илсен ҫак факультетран тӗрлӗ ҫулта вӗренсе тухнӑ пирӗн юлташсем ӗҫлеҫҫӗ. Ку та, паллах, питӗ савӑнтарать. Культура министрӗ хушӑвӗпе, тӗлӗнпе каласан хушӑвӗпе те мар, хам чун хушӑвӗпе тата ҫакна хушса каласшӑн. Хам кунта вӗренсе тухнӑ ҫулсене аса илнӗ май, шӑпах эпир вӗреннӗ чухне ҫак факультет ҫуралчӗ те, эпир чухне иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш курссенче. Ҫавӑнпа та ал тупанӗ пекех курса тӑраттӑмӑрччӗ, туйса тӑраттӑмӑрччӗ. Хӑйӗн йывӑрлӑхӗсем, паллах, пурччӗ пуҫланӑ чухне. Паян кун вӑл йывӑрлӑхсем ҫук пуль тетӗп, мӗншӗн тесен паянхи паян питӗ хӑватлӑн туйӑнса тӑрать ҫак факультет. Унта кунта вӗренсе тухнисем, паллах, ӗнтӗ пӑшӑрханатчӗҫ пуль, мӗншӗн тесен малалли пирӗн ӑрӑва тӑсакансем камсем пулӗҫ-ха тесе. Паян пӑхатпӑр та, вӗсем питӗ тивӗҫлӗ ҫынсем. Вӗсемшӗн чунпах мухтанмалӑх та, тивӗҫлипе савӑнмалӑх та пур. Ҫавна калас килет, поэт калашле, эпир ӑс-пуҫран та катӑк мар, чун хавалӗпе те паттӑр, чӗрепе те шӗл кӑвар. Эпир, эпир, эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Чунтан саламласа ҫак тав ҫырӑвне парасшӑн сире. Ну, кунта унччен кӑна тӗрлӗ инноваци хатӗрӗсем пирки каларӗҫ те, анчах та кӗнекерен эпир ниепле те писме пултараймастпӑр. Ҫавӑнтан пысӑках мар пӗр парне Чӑваш энциклопедийӗ. Кунта тепӗр томӗ ҫитмест, мӗншӗн тесен вӑл халӗхе пичетленсе тухман, халӗхе виҫӗ том. Вӗсенчен, ну, сахалтан та пӗр ҫуррине ҫурри ҫакӑнти ҫынсенчен ҫурри ахӑртнех Чӑваш патшалӑх университечӗпе ҫыхӑннӑ та пуль. Ну, ҫурри мар пулсан та вӗсен пысӑк пайӗ, паллах, ҫыхӑннӑ. Малашне те ҫакӑн пек паллӑ, чыслӑ, тивӗҫлӗ ҫынсем вӗренсе тухмалла пултӑрччӗ тӑван факультетӑмӑрта. Тавтапуҫ. Ырӑ кун пурне те хамӑрӑн чаплӑран та чаплӑ уявпа. Эпир халь нумаях пулмасть чӑвашсен, ахӑртнех, халӑхӑн чи авалхи юррисенчен пӗрне юрларӑмӑр. Алран кайми аки-сухи. Вот вӗҫне юрламаллаччӗ пуль, виличчен пӗрле пурӑнар тени вӑл унта философи пӗлтерӗшлӗ, ну, тӗлӗнмелле унта пысӑк шухӑш. Чӑваш пӗтсен тӗнче пӗтет тетпӗр, вӑл пӗрлех халӗ ҫыхӑннӑ. Паллах, эпир кунта ларакансем те, кунта ҫуккисем те ахӑртнех хальхи вӑхӑтра эп яланах ҫавӑн пек калатӑп, оптимистла пессимист, пессимистла оптимист. Вӑл йӗркеллӗ философи каллех. Депрессие кӗрсе ӳкмелле мар, сӳрӗклӗхе, паллах, сӳрӗкленмелли сӑлтавсем питӗ нумай паянхи саманара. Анчах та пирӗн вӑй питӗ пысӑк. Кунта килнисем кӑна мӗн таран вӑйлӑ эпир ларатпӑр кунта. Хӗрупраҫ, яш-кӗрӗм, аслӑраххисем. Кунта килменнисем тӗрлӗ сӑлтавпа. Аслӑ ӑрусем ахӑртнех чир-чӗр аптӑратать пуль, ӗҫӗ вӑхӑчӗ те ҫук пуль. Чӑваш факультечӗсем тесе каласшӑн теп. Чӑваш патшалӑх педуниверситетра халь пур. Пирӗн кунта юратнӑ факультет хай пӗтернӗскер, хам пӗтернӗскер, тата Хыпарта ӗҫлекен пурте тенӗ пекех ҫак факультета пӗтернӗ. Вӗсем кӑларакан, кӑларнӑ пин-пин ҫын, тен, вӗсем пӗр пайӗ тӳрремӗнех вӗрентӳпе, ӑслӑлӑхпа, хаҫатпа ҫыхӑнман та пуль, анчах та вӗсем пурпӗрех чӑваш элити шутланаҫҫӗ. Никольский, калӑпӑр, хӑй вӑхӑтӗнче земство, пач Хусан кӗпӗртесем ҫӗнетсе пынӑ 17-мӗш ҫулта 18-мӗш ҫулсенче темиҫе пин шкула вӑл пуҫарнӑ земствӑран патшалӑх аллине. Питӗ нумай специалист кирлине тунӑ чӑвашла вӗрентекенсем ахальтен мар ӗнтӗ шӑпах вӑл, чи малтан вӑл пуҫарнӑ чӑваш Хусанти Тухӑҫ пединститутра чӑваш факультетне, уйрӑмри уҫассине, ытти ҫынсемпе пӗрле, паллӑран та паллӑ ҫыннӑмӑрсемпе пӗрле нумай-нумай ҫынна вӗрентсе кӑларнӑ. Кайран кунта куҫса килнӗ ӑна каларӑмӑр ӗнтӗ, шел, паллах, Никольский пек ҫынсем учителе кирлех пулман пуль, манӑҫлӑхра пулнӑ чылай вӑхӑт, ҫавӑнпа та ӑна паян та пӗр ытлах асӑнмастпӑр тӳррипе каласассӑн, паллах, питӗ нумай ҫӗклерӗмӗр пулсассӑн та. Ну, паянхи саманара чӑвашлӑх шӑнӑҫлӑхӗсем пирӗн питӗ нумай тесе каламалла пуль, тӗрлӗ тытӑмсем. Ӑна ҫӑлкуҫ теме пулать, ӑна лаҫӑ теме те пултаратӑп, лаҫӑра туптаҫҫӗ тимӗрҫӗсем. Пирӗн ҫак лаҫӑсем питӗ нумай вӗсем. Пӗрремӗш калӑпӑр вӑл чи пысӑк пӗлтерӗшли паллах. Ҫемье, тӑван атте-анне, чӑваш чӗлхи хуҫаланать 100% пек тейӗпӗр вырӑсла каласассӑн унта. Тепри чӑваш урамӗ, чӑваш ялӗ. Виҫҫӗмӗшӗ, паллах, чӑваш шкулӗ. Пире унта ҫапах та чӑваш чӗлхи литературине, чӗлхене юратма вӗрентеҫҫӗ. Эпир кунта килсе кӗретпӗр, кайран тӑваттӑмӗш сыпӑк темелле пуль ӗнтӗ. Юратнӑ факультет, аслӑ пӗлӳ парать пире вӑл. Унсӑр пуҫне Чӑваш патшалӑх гуманитари институчӗ, ун хыҫҫӑн Хыпар хаҫат, унӑн ачисем, Тантӑш хаҫат, чӑвашла тухакан ытти кӑларӑмсем, Наци конгресӗ паллах, пире пурне те пӗрлештерекенни. Ну, Чӑваш Республики тейӗпӗр, ҫапах та чӑваш халӑхӗ ятпе панӑ ӑна. Паллах, ыйтусем питӗ нумай пирӗн татса памалли. Паян вӑл ыйтусем пирки калаҫса тӑмӑпӑр та ӗнтӗ. Калӑпӑр, чи пӗлтерӗшли кӑна, маншӑн калӑпӑр вӑл виҫев, чӑвашлӑх чакни ӳснин. Пирӗн ҫамрӑксем вулаҫҫӗ-вуламаҫҫӗ, пирӗн вулав культури мӗнлерех? Шел пулин те, паллах, ку ыйтупа пирӗн калаҫмалли, тавлашмалли питӗ нумай. Кунсӑр пуҫне самана аталансах пырать малалла. Глобализм тетпӗр. Капланса килет пирӗн пата. Икӗ тӗрлӗ глобализм. Пӗр тӗнче глобализмӗ, капламӗ. Тепре ҫак капламӑн тепӗр енӗ вырӑс чӗлхипе килекен глобализм. Эпир йӗри-тавра вырӑсла кӑна калаҫатпӑр. Паянхи аслӑ пӗлӳллӗ чӑвашлӑха пӗтерекенсем, чӑваш факультетне пӗтерекенсем те ҫырнӑ чухне вырӑсла шутласа ҫыраҫҫӗ. Эпир редакторсем питӗ лайӑх туятпӑр. Кунсӑр пуҫне эпир халь интернет тетпӗр. Интернета пирӗн кӗмелле-ха. Эпир кӗме кӑна пуҫланӑ. Калӑпӑр, Википеди илес пулсассӑн, Википедире пирӗн хальлӗхе арӑш-пирӗшлӗх питӗ нумай. Ӑна чӑн-чӑн чӑвашлатас пулсассӑн ятарласа ушкӑн туса хумалла. Е культура министерствипе вӗрентӳ министерствин пӗрле, е ятарлӑ ушкӑн туса укҫа тӳлесех калӑпӑр. Тата ытти ыйтусем питӗ нумай. Пурпӗрех эпир хамӑрӑн Ҫитмеллисене туйниех вӑл. Эпир малалла талпӑннине пӗлтерет. Пӗтӗмпех хамӑртан килет. Эпӗ ӗнтӗ халь чи малтанах сире Хыпар хаҫатра ӗҫлекенсен ячӗпе чун-чӗререн саламласшӑн ҫак пӗчӗк юбилейпе. Тем пӗчӗк те мар Виталий Григорьевич ҫул, 20 ҫул факультетӑн. Кунсӑр пуҫне пӗр аслӑ пӗлӳ 85 ҫул, 85 ҫул каялла вӗрентме пуҫланӑ тет пӗр аслӑ пӗлӳллӗ специалистсем хатӗрлеме пуҫланӑ. Хыпарта ӗҫлекенсем терӗм ӗнтӗ пурте ҫак ушкӑна, ҫак чӑваш чӗлхи литературине пӗтернӗ, кайран журналист факультетӗн ҫамрӑксем. Тата вице-президент пулнӑ май Чӑваш наци конгресӗн вуласа пӑрахрӑм сире, Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ ҫырнӑ ҫырӑва вӑрӑмах мар, вуламасӑрах паратӑп. Сӑмахӗсем тӳрипе каласассӑн панипе тӳркелекенскерсем. Хисеплӗ Виталий Григорьевич, хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, сире пурне юбилей ячӗпе. Унсӑр пуҫне факультета Хыпар хаҫатпа унӑн ачисене ҫырӑнса паратпӑр тепӗр ҫул валли, ҫур ҫул валли. Ачасем. Алексей Петрович, эпир хамӑр енчен.